Ирон адӕмы сфӕлдыстад хорз чи зоны ӕмӕ нӕ рагон зарджытӕ бирӕ чи уарзы, уыдонӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зындгонд у Солонаты Софьяйы зарӕг. У цалдӕр хуызы, се ппӕт дӕр сты Цӕгат Ирыстоны паддзахадон зонадон-иртасӕн институты архивы. Ацы равдыстмӕ цӕттӕ кӕнгӕйӕ, пайдагонд ӕрцыди ӕппӕт вариантты ӕрмӕгӕй дӕр. Фӕцӕуат, мӕ йе нӕларфыд, Ох, мӕ афицер ӕфсымӕр! Хъайтаты Сергейы пьесӕ Солонаты Софьямӕ гӕсгӕ ирон театр сӕвӕрдта спектакль. Зындгонд драматург хӕстӕг айста йӕ зӕрдӕмӕ мӕгуыр сылгоймаджы хъысмӕт. Нӕ телеуынынады та архивы зарӕгӕн ис ӕрмӕстдӕр иу вариант. Адӕмы размӕ йӕ рахаста йӕ рӕстӕджы Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артисткӕ Цгъойты Азӕ. Зарӕгмӕ чысыл фӕстӕдӕр байхъусдзыстӕм, ныр та уал йӕ истори. Фыдӕлтӕ куыд дзырдтой, афтӕмӕй нудӕсӕм ӕнусы кӕрон Дзӕуджыхъӕуы царди Сылонаты Хъуыдӕберды фырт Глаха. Дзырддзӕугӕ лӕг уыди, бирӕ азты службӕ кодта уырысы ӕфсады, фӕци цӕфтӕ, йӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй йын радтой цалдӕр хӕрзиуӕджы. 1187 азы Турчы хӕсты кӕй фесгуыхт, уый тыххӕй йын паддзахы бардзырдмӕ гӕсгӕ лӕвӕрд ӕрцыд инӕлар-майоры цин. Фӕстагмӕ йӕ кармӕ гӕсгӕ ӕфсадӕй рацыд ӕмӕ ӕнӕхайыры къамӕй хъазтыл фӕцалх. Ацы ран ноджы бӕлвырддӕрӕй дзурын таурӕгъ. Иу рӕстӕг, зӕгъынц, Глаха йӕ службӕ цӕуыны фӕстӕ йӕ хӕдзармӕ рауагътой. Лӕг йӕ фӕндаг ракодта йӕ фыдырдхорд кӕсгон ӕлдар Мыртазты Мысосты хӕдзарыл. Мысосты чызг Фаризӕт йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди ӕмӕ йӕ дыууӕ азы фӕстӕ ӕрхаста Кӕсӕгӕй Сӕнамӕ. Глаха ӕрмӕстдӕр йӕхи кой кодта, ницахӕм цӕстӕй касти сылгоймагмӕ, ӕмӕ Фаризӕт арӕх рынчынтӕ кодта. Райгуырди сын чызг, фӕлӕ Фаризӕт аргӕ-арын амарди. Уыцы рӕстӕг сыхӕгты гуырдзиаг чындз Нинойӕн та райгуырди лӕппу. Фаризӕты сывӕллоны Ниномӕ бахастой дзидзи дарынмӕ. Сывӕллоныл ном сӕвӕрдтой Софья. Глаха ракуырдта дыккаг ус, фыдыусӕн йӕ ном йӕ уӕлӕ. Нӕ бауарзта Софьяйы, ӕмӕ уӕд мады цӕгат Мыртазтӕ чызджы акодтой сӕхимӕ Кӕсӕгмӕ. Рахъомыл и Софья, йӕ рӕсугъды кой айхъуысти дӕрдтыл. Фӕлӕ инӕлар Глаха никуы бабӕрӕг кодта йӕ чызджы. Софья Хъуыран каст, ком дардта, ламаз кодта пысылмон адӕймаджы хуызӕн. Бирӕ курджытӕ йӕ уыд, фӕлӕ никӕмӕ йе ргом здӕхта. Глаха йӕ чызджы рӕсугъддзинады кой адӕмӕй хъуыста ӕмӕ йӕ Калачы йӕхи хуызӕн ӕлдӕрттӕн ӕппӕлыди. Иухатт инӕлар йӕ бынтӕ фӕхӕрд гуырдзиаг кънязӕн. Кӕд сӕ фӕстӕмӕ рамбулин, зӕгъгӕ, йӕ чызг Софьяйыл ахъазыд ӕмӕ афтӕмӕй йӕ ӕмбисонды рӕсугъд чызджы къамӕй фӕхӕрд. Софьяйы бон нӕ бацис йӕ инӕлар фыд ӕмӕ йӕ афицер ӕфсымӕры ныхасы сӕрты ахизын, уӕд худинаг кодта инӕлар, йӕ дзырд нӕ сӕххӕст кодта, зӕгъгӕ. Софьяйы рӕсугъды нӕ фӕндыд, фӕлӕ йӕ гуырдзиаг кънязь уӕддӕр ахаста йӕхицӕн усӕн Гуырдзымӕ. Таурӕгъмӕ гӕсгӕ Софьяйы мӕсыгмӕ бакодтой ӕмӕ йыл уым дуӕрттӕ сӕхгӕдтой. Йӕ рацӕуыны та йын ӕдхъыбыл дзӕргъ бакодтой, лидзынӕй йын тарстысты. Пысылмон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ йын уыцы фосы мыггагмӕ хӕстӕг цӕуӕн нӕ уыдис. Тыхлӕвӕрдӕй кӕй ракодтой, уый тыххӕй сылгоймаг ӕрвылбон йӕхи ӕрдиагӕй мардта. Ӕлгъыста йӕ фыды, фӕлӕ йӕ бон цы уыд. Кънязь ӕхсӕвӕй-бонӕй къамӕй чи хъазыдис, ахӕм. Иу хӕрдӕн, зӕгъы, хуыйы хъыбыл чи бахӕры, иу нозтӕн, зӕгъы, сӕны боцкъа чи баназы. Мӕ тӕригъӕдӕй, зӕгъы Софья, мӕ афицер ӕфсымӕр, фӕсмонгонд ӕрбауай, мӕ инӕлар фыд Дайраны хидыл салдатӕй фӕхӕтай. Авд уӕладзыджы дуӕрттӕ йӕхиуыл куы сӕхгӕны Софья ӕмӕ тымбыл цӕссыгтӕ йӕ сырх уадултыл куы ныккалы. Тӕхуды ӕмӕ куырттатаг барӕг ма йӕ цӕстӕй чи фены. Уӕд иу хатт Ормонты рагъӕй иу барӕг куы рбазыны, доны комкоммӕ йӕ бӕх баскъӕры, иннӕ барджытау тӕнджытӕ нӕ агуры. Куырттатаг у, куырттатаг, Софьяйы цинӕн кӕрон нал уыд. Чидӕриддӕр дӕ зӕгъы, акӕн мардыгӕй, ӕз дын фӕндзӕм усӕн дӕр фӕцӕудзынӕн. Чызджы хӕстӕг Цӕлыккаты Дзадже Софьяйы удхӕрттӕ базыдта ӕмӕ сфӕнд кодта сылгоймаджы фӕстӕмӕ Ирмӕ йӕ райгуырӕн бӕстӕм ӕркӕнын. Загъта кънязӕн, Софьяйы тынг фӕнды хион, хӕстӕджыты фенын ӕмӕ йӕ иуцасдӕр мемӕ Ирыстонмӕ ауадз. Кънязь сразы. Цӕлыккаты зӕгъынц Ахмӕты фырт, Софьяйы йӕ фӕсарц куы бавӕры лӕппуты. Ӕмӕ йӕ фӕласы цъаммардзинадӕй уартӕ цард цӕрынӕн кӕм у, адӕм кӕрӕдзийӕн аргъ кӕм кӕнынц. Ой, уӕ цӕрӕнбонтӕ бирӕ ӕрбауӕд, уӕдӕ. Чызг йӕ хӕдзары иу чысыл рӕстӕг куы ацард, уӕд загъта, ӕз фӕстӕмӕ нал ацӕудзынӕн, зӕгъгӕ. Уӕд йӕ инӕлар фыд сифтонг кодта ӕдхӕцӕнгарз барджыты къорд ӕмӕ йӕ тыххӕй арвыста. Барджыты къорд, зӕгъынц, Терчы доны сӕрты Дайраны хидыл куы фӕцӕйцыдысты, афтӕ Софья бӕхӕй йӕхи Теркмӕ фехста. Дзурынц, зӕгъгӕ, дам, Софьяйыл зарӕг скодтой дымгӕ ӕмӕ хӕхтӕ, Дайраны хид ӕмӕ Терчы уылӕнтӕ, ӕмӕ йын ӕй цыма йӕ уӕлсынт кодтой, мӕ тӕригъӕдӕй фӕсмонгонд ӕрбауад. Ох, мӕн зӕгъы Зындонмӕ чи радта, Ох, мӕ тӕригъӕдӕй загъта, Охай, ой, ӕмӕ Слонаты София. Ох, мӕ тӕригъӕдӕй, ох, зӕххыл кӕрдӕг дӕр мауал ӕрзайӕд. Ох, мӕ тӕригъӕдӕй загъта, Охай, ой, ӕмӕ фӕндараст ма фӕуӕд. Ох, мӕ пылыстӕг сынтӕг, ох, сӕгъдзармӕй раивтон. Ох, мӕ тӕригъӕдӕй загъта, Охай, ой, ӕмӕ Слонаты София. Ох, мӕ сызгъӕрин Охай, ой, ӕмӕ зындоны фӕсудзат. Ох, мӕ инӕлар фыд, ох, ӕмӕ мӕ афицер ӕфсымӕр. Ох, дайран хидӕм мын зӕгъ, охай, ой, ӕмӕ хидгӕсӕй фӕхӕтат.